Amɛnɔ ji wɔtsɛmɛi. 4/5/2024. Nɔ wɔji. Kɛ nibii pii ba nɔ. Thank you. Amɛjogbaŋŋ.